Hello students, today we are going to learn a new topic, that is absolute value. Now what is absolute value? If x is a real number, then absolute value of x is its distance from 0 on the number line, and which is written as like this. Two standing lines, and in between these lines you have to write x. And this is read as absolute value of x or modulus of x. कुठल्याही रियल नंबरची ॲब्सोल्यूट व्हॅल्यू म्हणजे काय, तर त्या नंबरचं नंबर लाईनवर समजा आपण तो नंबर घेतला तर त्याचं 0 पासूनचं डिस्टन्स, मग ते राईट साईडला असेल किंवा लेफ्ट साईडला असेल, त्या डिस्टन्सला म्हणायचं त्या नंबरची ॲब्सोल्यूट व्हॅल्यू. आणि ती कशी लिहायची, तर अशा उभ्या दोन रेगा मारून त्याच्यामध्ये एक्स लिहायचा आणि रीड करताना याला ॲब्सोल्यूट व्हॅल्यू ऑफ एक्स किंवा मॉड्युलस ऑफ एक्स किंवा इन शॉर्ट मॉड एक्स असंही म्हणतात. आता ही ॲब्सोल्यूट व्हॅल्यू आपल्याला कशी मिळू शकते, एक्सच्या किमतीवरून. इफ एक्स इज ग्रेटर दॅन झिरो दॅट मीन्स इट इज अ पॉझिटिव्ह नंबर, देन ॲब्सोल्यूट व्हॅल्यू ऑफ एक्स इज एक्स. म्हणजे एक्स हा पॉझिटिव्ह नंबर असेल तर त्याची ॲब्सोल्यूट व्हॅल्यू तो नंबरच येतो. फॉर एक्झाम्पल आपण ॲब्सोल्यूट व्हॅल्यू ऑफ 3 जर घेतली, 3 हा ग्रेटर दॅन 0 नंबर आहे तर त्याची व्हॅल्यू 3 मिळणार आपल्याला. If x is equal to 0, then absolute value of x is 0. For example, absolute value of 0 is 0. If x is less than 0, म्हणजे कसा नंबर असेल, less than 0 means it is a negative number. Then absolute value of x is minus x. म्हणजे एखादा निगेटिव्ह नंबर घेतला, फॉर एक्झाम्पल ॲब्सोल्यूट व्हॅल्यू ऑफ -3, काय येईल या फॉर्म्युलाप्रमाणे, तर -x म्हणजे मायनस साइन द्यायचं आणि पुढे हा मॉड्युलस मधला नंबर तसाच लिहायचा -3, मायनस मायनस इज प्लस. मग या व्हॅल्यू जर आपण बघितल्या तर कुठल्याही रिअल नंबरची ॲब्सोल्यूट व्हॅल्यू ही बघा, इथे 3 आली आहे, इथे 0 आली आणि इथे 3 आली आहे, म्हणजे निगेटिव्ह कुठेही येत नाही. अँड देअरफॉर वी कॅन से दॅट द ॲब्सोल्यूट व्हॅल्यू ऑफ एनी रिअल नंबर इज नेव्हर निगेटिव्ह. ती कधीही निगेटिव्ह नसते, तर ती 0 असू शकेल किंवा पॉझिटिव्ह असू शकेल. नाउ लेट अस स्टार्ट प्रॅक्टिस सेट 2.5. क्वेश्चन नंबर 1. फाइंड द व्हॅल्यू. त्यातलं फर्स्ट एक्झाम्पल आहे ॲब्सोल्यूट व्हॅल्यू ऑफ 15 मायनस 2. आता आधी आपण हे आतलं सिम्प्लिफिकेशन करून घेऊया. 15 minus 2 is 13, that is equal to absolute value of 13, and 13 is greater than 0, म्हणजे पॉझिटिव्ह नंबर असेल तर त्याची ॲब्सोल्यूट व्हॅल्यू तो नंबर येतो स्वतः, म्हणजे त्याचा आन्सर येईल इज इक्वल टू 13. सेकंड क्वेश्चन, ॲब्सोल्यूट व्हॅल्यू ऑफ 4 मायनस 9. आता 4 मायनस 9 केलं आपल्याला तर मिळेल -5, आणि आता हा निगेटिव्ह नंबर मिळालाय, लेस दॅन 0 आहे, मग त्याची ॲब्सोल्यूट व्हॅल्यू ही -x इतकी येते, दॅट इज इक्वल टू मायनस ऑफ -5, and minus minus will be plus, that is equal to 5. Third question, absolute value of 7 into absolute value of -4. Now we know that absolute value of 7 is 7 into negative number ची absolute value असेल तर मायनस साइन देऊन तो नंबर लिहायचा, minus of -4, that is equal to 7 into this minus minus will be plus, 7 4s are 28, and therefore its answer is 28. सेकंड क्वेश्चन, ॲब्सोल्यूट व्हॅल्यू ऑफ, सेकंड मधलं फर्स्ट बघा, ॲब्सोल्यूट व्हॅल्यू ऑफ 3x minus 5 इज इक्वल टू 1. हे आपल्याला सॉल्व्ह करायचं आहे. आता सॉल्व्ह करायचे म्हणजे याच्यामध्ये एक्सची व्हॅल्यू फाइंड करायची आपल्याला. मग जर आपण हे मॉड्युलसचं साइन काढून टाकलं तर ही येणारी व्हॅल्यू एकतर प्लस असेल किंवा मायनस, जसं इथे एक्स और मायनस एक्स असं मिळालंय. त्याप्रमाणे आपल्याला हे मॉड्युलसचं साइन काढून एकदा आपण काय घेणार, 3x minus 5 is equal to 1 हा प्लस घेणार, और 3x minus 5 is equal to -1. एकदा ती प्लस असू शकते किंवा मायनस असू शकते, मग दोन्ही पॉसिबिलिटीज आपण कन्सिडर करू आणि एक्सची व्हॅल्यू फाइंड करू. आता फर्स्ट इक्वेशन आपण सॉल्व्ह करूया. म्हणजे एक्सची व्हॅल्यू फाइंड करण्यासाठी ही 3x ची टर्म लेफ्ट साइडला ऍज इट इज, दॅट इज इक्वल टू 1, अँड -5 व्हेन we take it to the right side, it will be plus 1 plus 5. Therefore 3x is equal to 6. Now when we take this 3 to the right side, it will be divided. Therefore x is equal to 6 upon 3. 3 1s are 3, 3 2s are 6. Therefore x is equal to 2. Means here the first value of x is 2. Now we will solve the second equation. Here 3x minus 5 is equal to -x.
Therefore 3x is equal to हा -1 तसाच ठेवला आपण आणि -5 इकडे नेला की तो +5 होईल. Therefore 3x is equal to -1 + 5 केला तर 4 येईल. सबट्रॅक्शन करून मोठ्या नंबरचं साइन द्यायचं अँड therefore x is equal to हा 3 इकडे जाऊन डिवाइड झाला तर 4/3 आणि म्हणून इथे आपल्याला दोन व्हॅल्यूज मिळाल्या एक्सच्या. एक तर x is equal to 2 मिळाली और x is equal to 4/3. Now see question number 2. Absolute value of 7 minus 2x is equal to 5. आता आपण काय करणार, हे मॉड्युलस साइन काढून टाकलं की एकदा +5 घेणार आणि एकदा -5 घेणार. Therefore 7 minus 2x is equal to 5 or 7 minus 2x is equal to -5. इथं प्लस साइन नाही लिहिलं तरी चालेल म्हणून नुसतं 5 लिहिलेलं आहे. आता आपण हे पहिलं इक्वेशन सॉल्व्ह करून x फाइंड करूया. x फाइंड करण्यासाठी x असलेली टर्म लेफ्ट साइडला तशीच ठेवली, म्हणजे ही टर्म आहे -2x ती तशीच ठेवली आणि हा +7 आपण राइट साइडला नेला की तो मायनस होईल. Therefore -2x is equal to 5 minus 7. Therefore -2x is equal to आता 5 - 7 सबट्रॅक्शन करून मोठ्या नंबरचं म्हणजे निगेटिव्ह साइन येईल. सो -2x is equal to -2. दोन्ही साइडला इक्वल टू साइनच्या दोन्ही साइडला मायनस साइन आले. दोन्ही साइन चेंज करू आपण, मायनस मायनसचे दोन्ही प्लस होतील. Therefore 2x is equal to 2. हा 2x ला मल्टिप्लाय आहे, तो राइट साइडला नेला की डिवाइड होईल. 2/2 केला तर आपल्याला मिळेल x is equal to 1. और सेकंड इक्वेशन सॉल्व्ह करूया आपण. 7 minus 2x is equal to -5. Now we will take this 7 to the right side, so it will become minus, and on the left side the remaining term is -2x. Therefore -2x is equal to -5 minus 7. Now these both numbers are negative, so we have to add them and give minus sign to the answer, and therefore -2x is equal to -12. Now on the left and right side of the equal to sign there is minus sign, so we will cancel these minus signs on the both the sides, and therefore 2x is equal to 12. Now when we take this 2 to the right side it will be divided. Therefore 2 1s are 2, 2 6s are 12, and therefore x is equal to 6. And so here we get the values of x as x is equal to 1 or x is equal to 6. Now third question. Absolute value of 8 minus x upon 2 is equal to 5. Now once we will take 5 as plus and then minus. Therefore now removing this sign of modulus we can write 8 minus x upon 2 is equal to 5 plus 5 or 8 minus x upon 2 is equal to -5. Now let us solve this first equation. Now on the right side we have to take the term containing x only, and we will take one by one the remaining terms to the right side. So first of all we will take this 2 to the right side. Here 2 is divided, so when we take to right side it will be multiplied. Therefore 8 minus x is equal to 5 into 2. Now 8 minus x is equal to 5 2s are 10. Now this 8 we have to take to the right side, it will be minus. So the remaining term is minus x on the left side. Therefore minus x is equal to 10 minus 8. हा plus 8 आपण इकडे आणलाय तो मायनस झालेला आहे. Therefore minus x is equal to 2. Now changing the signs on both sides. दोन्हीकडचे साइन आपण चेंज करू. मायनसचा प्लस आणि प्लसचं मायनस केलं तर आपल्याला मिळेल x is equal to -2. नाउ सेकंड इक्वेशन सॉल्व्ह करूया आपण. इथे परत हा 2 डिनॉमिनेटरला आहे, राइट साइडला नेला की तो 5 ला मल्टिप्लाय होईल. Therefore 8 minus x is equal to -5 into 2. नाउ इथे प्रॉडक्ट प्लस आणि मायनसचा प्रॉडक्ट मायनस येईल. Therefore 8 minus x is equal to -10. आता हा 8 जो लेफ्ट साइडला प्लस आहे तो राइट साइडला जाऊन मायनस होईल. लेफ्ट साइडला शिल्लक राहील फक्त -x. Therefore -x is equal to -10 minus 8. Here both the numbers are negative, so we have to add them and give minus sign to the addition, and therefore -x is equal to -18. Now on both the sides there is minus sign, so it will get cancelled, and therefore x is equal to 18. And so here we get two values of x as x is equal to -2 or x is equal to 18. Now last question, question number 4. Absolute value of 5 plus x upon 4 is equal to 5. Now by removing the modulus sign we can write 5 plus x upon 4 is equal to +5
or 5 plus x upon 4 is equal to minus 5. Now we will solve one by one the equations. We will take this first equation. Now this 5 is added to the left side. When we take it to the right side, it will be minus. And the remaining term is x upon 4. Therefore, x upon 4 is equal to 5 minus 5. Therefore, x upon 4 is equal to 0. Now, this 4 when we take to the right side, it will be multiplied. Therefore, x is equal to 0 into 4. And if we multiply 0 by any number, the answer is 0. And therefore, x is equal to 0. Or, we will solve the second equation. 5 plus x upon 4 is equal to minus 5. Now we will take 5 to the right side. Therefore, x upon 4 is equal to हा minus 5 as it is आपण लिहिला आणि हा plus 5 इकडे जाऊन मायनस झाला. आता हे दोन्ही नंबर मायनस आहेत तर ऍड करून आपण आन्सरला मायनस साइन द्यायचं. Therefore, x upon 4 is equal to minus 10. आता हा upon 4 राईट साइडला नेला की मल्टिप्लाय होईल 10 ला. Therefore, x is equal to minus 10 into 4. That is nothing but x is equal to minus 40, and therefore there are two values of x as x is equal to 0 or x is equal to minus 40. And in this way, practice set 2.5 is completed.